Regular yun. Yan. Tuwa. Himay lang, himay. Maliliit. Tapos mapalat. Tuwan-tuwa ang makulit. Tuwan-tuwa. Ano yan? Bakit masaya ang bata? Ha? Nasaan? Kakain ikaw Jollibee? Ha? Kakain ikaw Jollibee? Nagdede na ikaw? Ay, hindi daw. Nagdede na eh. Kain ikaw Jollibee? Chicken? Ha? They go on a little journey. Yan tuwa eh.